হওক বা মেম্বাৰ্ছে হওক, আপোনালোকৰ point of view ৰাখিবৰ কাৰণে মই চবক টাইম দিছোঁ। Neli ahin pen nanglitum aphan, nanglitum hoi pen pachini nangtung ba kachini nangtung lalo, patumi ghotona along APHLC amaiphu akhai J I Kathar lapen ilitum along klemrapet pherangke Sarim Tisso abang laso aputhak nangchingvai pipontha District Press Club aphan, alu nangpalesi, written alu nangpalesi nangchingvai pipontha pu alang nangchiningri atengsi nelitum tongsekot mei phalo lapen labangso amei along kachingvai chingsai ateng pen kadokave chekroi sar pensi nelitum je mo non aphi kevangjilang arni ke Sarim Tisso aphan ason thakthak bang kaprek aphan, anut kaprek apherangke aphan ke lapuson political rat chari asong japo atum kiputot kipusit kepavedetji aphansi nelitum ahin pen pachini ponlo. Lapen Sarim Tisso aphan lapuson kipu ke nelitum District Press Club hoi pen ningduk chepaklang ponlo. Atheke nelitum District Press Club hoi karjap ba amahang pathek ke ladak Karbi Anglong along kedo-an apherangke atum aphan pine bang kachenek kaholo kesung aboi pen chenglok karjapdunji aphansi nelitum District Press Club hoi ke amahang patheklo. Lapen laso atengsi nelitum non ajirpo lo, nelitum klemrapetlo, Sarim Tisso aphan ta bang kopine kiputot kipusit dokok pu ajoinesi nelitum lamthe chepaklang nangkoklo. Lapen nelitum alamthe ke lahenlo je akehai APHLC amaiphu akehai J I Kathar det dera madu rat chari asong atum sitame kevangjilang arni pen ke pherangke klembang atum aphan lapuson kiputot kipusit avedet nangji pusi nelitum sodak pen pachini ponlo ba chiningri ponlo. Kardom. এটা প্ৰচেছন আছিলে ডিফু চহৰৰ মাজেদি প্ৰচেছন এটা আছিলে, তেওঁলোকৰ বিভিন্ন দাবীত এই প্ৰচেছনটো বিৰলাৰ পৰা আহি DC অফিচত মেমৰেণ্ডাম দি শেষ কৰাৰ কথা আছিলে। সেই শেষ কৰি মেমৰেণ্ডাম দিওঁতে DC অফিচত আমাৰ সতীৰ্থ সাংবাদিক চাৰিম টিছো সহ বহুতকেইজনে বাইট লৈ আছিলে APHLCৰ president J I কাথাৰৰ পৰা। জে I কাথাৰে বাইট দিওঁতে আমাৰ সাংবাদিকে কৰা কুৱেশ্যনৰ উত্তৰ নিদি আমাৰ সাংবাদিকজনক বাৰম্বাৰ "তুমি বংগ সেনাৰ মানুহ, তুমি বংগ সেনাৰ মানুহ" বুলি কোৱা আমি পৰিলক্ষিত হৈছে। আৰু চাৰিম টিছো আমাৰ এজন সদস্য আৰু তেওঁ আমাক এটা ৰিটেন কমপ্লেইন দিয়ে, তেওঁ অপমান বোধ কৰিছে এই গোটেই কাৰবাৰটোত। আৰু তেওঁ অপমানিত হৈ তেওঁ ইয়াৰ বিষয়ে আমাক এই সন্দৰ্ভত এটা মানে ৰিজলিউশ্যন লৈ আমাক মানে তেওঁক এটা হেৰি দিবলৈ আমাক আহ্বান জনাইছিলে, তেওঁক এটা ন্যায় দিবলৈ। গতিকে আমি সেই সন্দৰ্ভত আজি আমি ইয়াত এখন ইমাৰ্জেঞ্চি মিটিং কল কৰিলোঁ আৰু আমি এপিল কৰিছোঁ, অকল জে I কাথাৰকেই নহয়, লাগে আমাৰ কুৱেশ্যনৰ উত্তৰ নিদিব আপুনি, আপুনি দিব বিচৰা নাই নিদিব উত্তৰটো, আপুনি ইগন'ৰ কৰিব পাৰিলেহেঁতেন, কিন্তু আমাক আপোনালোকে ৰাজহুৱাভাৱে এনেকৈ অপমানিত নকৰিব। কাৰণ আমি বিপদত আপোনালোকক আমি বহুতবাৰ আমি আপোনালোকৰ প্ৰগ্ৰাম কভাৰ কৰিব যাওঁ, লাঠি খাওঁ, তাৰ কাৰণে আমি পুলিচৰ মাৰ খাওঁ, আমি লাঠি খাওঁ, পাব্লিকৰ কমেণ্ট শুনো। আৰু আমাকেই যদি আপোনালোকে তেনেকুৱা ব্যৱহাৰ কৰে, তেতিয়াহ'লে আমি আপোনালোকৰ ভৱিষ্যতে আপোনালোকৰ প্ৰগ্ৰাম বয়কট কৰিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম।